Itag tagibyan, nagpinadamag da. Rigat da ang mga wabir, kadagiti ang lakda. Kuna ni manok, asa nga pulo yanak na. Ang marigatan ngagsapon, iti ipakan na. Ikaed naman tiyag karikay, iti itaraon na. Ngem adan tulatan, di na mapagustuhan. Kunamet di patu, tanay bagpay kenkwana. Tanaraing ngagkarikay, iti ipakanda. Ngem isu, tilasipit na, ti araramaten na. Anak na kakaasida, sumurot-surot kenkwana. Itirigat managtagibida, nagtulag da. Apagaramaten danton, ti kondom nilakayda. Tanarigat no adulaunay, iti may yanakda. Taisudat kakaasi, mangtaraken anak da. Gapu na malemen, inuko din ni manok dagiti anak na. Agsangsangit asimurot, tilikodan inada. Si Marlo ni Patu, anangukod ti anak na. Tapno mapandameten, agakot ni kari atulungan da. Dito'y adanin ko inutar ni Mrs. Elizabeth Raquel, the Public Schools District Supervisor, and President.